Eb thaij eb thaij kuv mam thaij. Hais tias nce Phuv Xis lawm, saib nroog Luam Npas lawm, zoo nkauj tshaj plaws lawm. Lub caij no paj xyoob paj ntoo tawg liab vog mas zoo nkauj tiag tiag, saib mas kho siab zim xwb. Leej twg tuaj hauv Luam Npas tsis tau nce Phuv Xis ces xav dees tsis tau tuaj pom Luam Npas na. Tuaj txog Luam Npas mas tuaj nce roob Phuv Xis no tag mas thiaj li pom nroog Luam Npas na, zoo nkauj npaum no na. Tus dej dej Nab Qha na. Tus roob tid yog roob Phuv Xab loj loj kawg nkaus tus ntxhi li. Pem no yog lub tshav nyoob hoom, tshav nyoob hoom hauv Luam Npas. Tshav nyoob hoom. Tshav nkauj ya los tshav nyoob hoom na. Tshav nyoob hoom. Nkauj ya, cov nkauj txawj ya. Cov nkauj tau dej txawj ya. Ho cas nyoob hoom mas nws nyuj nyuj thiab, ces lawv tias nyoob hoom. Hoom tej qhov nrov nkoos nkoos. Ub, tsis pom li, xyov tej hiav nws phav nyob qhov twg li lawm. Thiab lub nroog lub zos tseem muaj mam phaub thiaj li yog nroog na. Siab siab thiab pom tau zoo nkauj. Lub ntuj tshiab khiv, lub teb nruab xiab kho siab tiag tiag tsoom phooj ywg. Ntsiag qhov twg los pom ntuj nruab. Nyob saum roob siab no saib ces ntsia qhov twg pom ntuj nruab tiag. Cuag li wb nyob saum ntuj saib hauv ntiaj teb xwb nyob no na. No, pub pem xoo nkaus pem. Thaum mas mus ua si pem lub tshav nyoob hoom no. Tuaj pem ua si roob Phuv Xis na, zoo nkauj heev. Pom qhov no ib pliag mas thaij sab tom peb saib na. To tiag tiag na, qhov no hov na. Pob diav pob rua nkaus xwb na. Saib qhov no mas tshiab mus tag. Mus saib sab tom no na. Saib ncig rau roob Phuv Xis na. Cua tuaj laj ntxias xwb. Cua tuaj ntxias zias. Tam sim no hnub yuav poob na. Sab nram no yog ntu Nab Khoom na. Dej Nab Khoom na sab no. Lub tim no yog Phuv Thaub Phuv Naj na. Lub no yog Phuv Naj, ho lub sab nram no yog Phuv Thaub na. Ho lub npas tab tom hla na. Nkauj npas tab tom hla sab tim Xeev Mes no rau sab tim npas mus loob no. Tiag. Peb niaj hnub hla mus sab tim Thaib ces mus no. Zoo nkauj tiag, cov paj tawg liab plis liab plaim. Zoo nkauj tiag tiag. Nyob zoo tus hluas, koj npe hu li cas? A Xis. Koj tseem nyob A Xis ntag. Koj nyob lub thaj vij dab tsi? A Xis a? A Xis Tawb thiab. A Xis Tawb ces niaj hnub tuaj ncig tiag, tab sis tuaj pom kiag. Lub siab tshaj plaws tau ntsib A Xis, tau ntsib A Xis. Koj nyob rau qhov twg kiag? Koj tuaj no. Roob sab no. Ua tsis pom li yom. Saib lub twg loj tshaj plaws yog nws lub no xwb. Tsis pom li. Cas koj tuaj leeg tsis coj hluas nkauj tuaj li? Nkauj yuav txiv thiab. Nkauj yuav txiv thiab, ib leeg nce roob tiag yom. Kho siab thiab sab xwb. Kav liam na, ntshe tus rhiab no. Hnub yuav ua kom khwv tshaj nws kom nws nco yus. Tsis so lub siab ntu thiab. Xyoo no nkaum ces tsis nkaum tiag. Muaj phaj nyaj khuv li 19 li thiab. Pem nkaum rau na. Pem no rau na. Cov rau cas pas no tawg li tau zoo nkauj tiag tiag. Nroo poob yom. Poob no ho mas ntshe kuv tsis koj li lauj. Lub paj no muaj tsawg xim? Lub paj no muaj xya xim. Xim dab tsi, xim dab tsi? Xim daj, xim dawb, xim paj yeeb, xim liab. Plaub na. Dawb cas pas, muaj xim dawb, xim daj, xim paj yeeb, zoo nkauj tiag. Dawb cas pas muaj tsawg kij? Kij. Kuv thaij lub paj thaj no saib rau. Saum, saum. Qhov no ntau plaws saum ntuj. Yus mas xav nce qhov no saum ub kom ntau plaws saum ub saib zoo cas yom. Ces lawv pub nce lawm tias ห้ามขึ้น. Ces ncig qhov no tod.